Ya, mari ersikap kita guna menaken kebaktin minggunta. Kitab liturgi kebaktin minggu i bas minggu enda emkap liturgi Minggu Kemenangen Kuasa Dibata nandangi kuasa kegelapen i bas halaman 115. Tah pe i bas kita pertua diaken, halaman 108, Kuasa Dibata menang nandangi kuasa kegelapen. Sikap kita. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerinana. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas kebaktin Minggu enda, kataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktin enda, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Piga-piga penegasen ras momo tambahen i bas kebaktin Minggu enda, si pemena majelis runggunta tetap persingeti kita i bas peningkaten penyebaren virus COVID-19, mari dage tetap sipatuhi protokoler kesehatan i bas kita ngelakoken kegiaten-kegiatenta. Tetap sibudayaken make masker, mencuci tangan pake sabun, sijaga jarak, menjauhi kerumunan, ras membatasi mobilisasi ntah pe interaksi, guna memutus rantai penyebaran virus COVID-19 enda. Si peduaken, tetap kita ertoto kerna proses kelanjuten perkara perdata kerna gugatan lahan parkir gerejanta. Erpengarapen kita man Dibata, gelah Ia campur tangan i bas proses hukum si nihadapi kita. Runggun gerejanta ras Biro Hukum GBKP tetap ipegegehi Dibata i bas ngalaken persoalen hukum enda, janah kenca dung kari kebaktinta enda, sabar kita, ula lebe kita mulih, ngerana kari BPMR man banta kerina perpulungen kerna keputusen Pengadilan Negeri Kota Pematang Siantar kerna lahan parkirta enda. Si berikutna, si peteluken, i bas minggu si reh tanggal 25 Juli 2021, kebaktinta berbahasa Indonesia, sikap kita, sibaba Kidung Jemaat, bage pe Alkitabta berbahasa Indonesia. Si peempatken, enggo terpilih ras terbentuk Panitia Natal runggunta tahun 2021, emkap Ketua kekelengenta Bapa Ekin Tarigan, Sekretaris kekelengenta Bapa Clara Karo Sekali, Bendahara kekelengenta Nande Jeremia Beru Sembiring. Janah kenca kari dung kebaktin enda, man bandu kam panitia si mewakili, emkap Ketua, Sekretaris, Bendahara, desken me enda kerna dahin, janah peska i bas ruang persikapen. Si terakhir, kenca dung kari ngerana BPMR, ilanjutken kari ngerana anakta Sindi Beru Ginting, i bas sektor telu, i bas program diakonia gerejanta kerna anak melumang, enda kari sabar kita, janah rana kari dampingi serayan i bas sektor telu. Sibarenda momonta, selamat ngikuti kebaktin Minggu man banta kerinana. I bas gerejanta GBKP minggu enda igelari Minggu Kemenangen Kuasa Dibata nandangi kuasa kegelapen. Kemenangen Dibata i bas kerina kuasa-kuasa si lit i doni enda, subuk si teridah, bage pe si la teridah, subuk si jadi kebiaren man manusia, enda me sada dalan man banta tole nginget maka Dibata mpetangkas diriNa selaku Dibata si sada si patut isembah. La lit Dibata si deban, sekatan Ia ngenca. Marilah siaminken i bas kegeluhenta, siendesken geluhta man baNa, segelah Ia erkuasa nandangi kita. Dingen kita ipengasup guna ngelawan kuasa-kuasa si lit i doni enda. Tuhan menang, kita menang. Haleluya. Amin. Mari sabap ras kita kerina tedis. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 491 ayat 1 ras ayat si peteluken. I bas gelar Dibata Bapa si njadiken sinasana, AnakNa Jesus Kristus, si jadi Tuhan ras Juruselamat doni enda, ras Kesah Si Badia si tetap erdahin guna nelamatken doni enda. Dibata enggo engkelengi doni enda, keselamaten enggo iberekenNa man banta, gelah kita pe nehken perdamen man kerina isi doni enda. Amin. Kita enggo ipulahi Dibata i bas kuasa si gelap nari. IbabaNa kita ku bas kinirajan Anak kekelengenNa. Kolose 1 ayat 13. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras ngendeken Kitab Ende-enden nomor 174, siendeken keri bait si pemena ras peduaken. kekelengen kundul. Dibata si erkuasa i bas kerina si nasa. Ngerana Dibata, janah enda me kataNa, "Aku kap Tuhan Dibatandu, si maba kam ndarat i Mesir nari, inganndu iperbudak. Ola isembahndu dibata-dibata si deban, tapi sembahlah Aku. Ola ibahanndu gana-gana ntah gambar-gambaren kerna kai pe si lit i datas langit, i doni, ntah pe si i bas lau i teruh doni. Ola kam erjimpuh man gana-gana ntah pe ersembah ku je, sabap Aku kap Tuhan Dibatandu si percimberu. Asa kai kalak si ernembeh ate man bangKu, Kuukum ia ras anak-anakna seh ku kesusurenna si peteluken ras si peempatken. Tapi tetap Kukelengi kalak si engkelengi Aku ras si ngikutken undang-undangKu, seh kempak meribu-ribu kesusuren. Ola ipakendu gelarKu guna tujun si jahat, sabap Aku Tuhan Dibatandu. La banci la ngukum asa kai kalak si nalah gunaken gelarKu." Enggo ibahanndu, tuhu Kam me Dibata si sada Dibata, Dibata si erkuasa i bas kerina kegeluhen si erkesah i doni enda, o Tuhan. Sipuji Tuhan erkiteken kuasaNa, alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 187, bait si pemena ras si peteluken. Kinata kinilangasupen i bas ngejapken kuasa Dibata. Dibata setia kap i bas pedah si enggo ibelaskenNa, Idapetina nge ndia anak-anakna setia i bas kinitekenna? O Tuhanku, o Dibatangku, megatilah kami ersabar ate i bas nimai penampatNdu, i bas kesusahen ras kebiarenku. Ngaku aku maka megati kutundalken kuasaNdu i bas geluhku. O Tuhan, alemi kal min aku. Kinigenggengen mabai manusia ku bas kemenangen, tapi kalak si la setia bene kap. Erkiteken pengajuk doni enda, subuk erta, kuasa, erga diri, ras kesehaten, megati kami la setia man baNdu. O Tuhan, alemi kal aku. Dibata kap si Mada Kuasa, la lit kuasa si ganjangen asa kuasaNa. KuasaNa maba kegeluhen dingen kejuah-juahen. Megati aku la ngasup mbedaken kuasa Dibata ras kuasa si deban, biah geluhku enggo ikuasai dosa. Kuakap kesangapen, kepe liah. Kuakap pasu-pasu, kepe tulah. Kuakap kedamen, kepe kebenen. Alemi kal aku, o Tuhan. Mari sipindo pengalemi dosa alu ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 288, bait si pemena ras peteluken. Asa bancina perpulungen, mari radu ras kita tedis. Berita pengalemi dosa. Ietehndu maka seh kal belinna kuasa Dibata erdahin i bas kita si tek man Kristus. Kuasa si erdahin i bas kita e bali ras kuasa si mbelin si ipakena asum Ia mpekeke Kristus i bas si mate nari, janah ipekundulna Ia arah kemuhenNa i bas ingan si meganjangna. Kuasa Kristus e ndauh kal ganjangen asangken kerina kuasa pemerintah ras penguasa si la teridah, dingen ganjangen asangken kerina pemimpin ras tuan-tuan si la teridah, janah pangkatna ganjangen asang kerina pangkat si terbelasken, subuk i bas paksa enda, bage pe i bas paksa si reh pagin. Tole nina Tuhan, "Marilah maka sidungi cakapta enda. Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi bentar bagi kapas. Adi kam erkemalangen man bangKu, ipanndu me kai si mehuli ulih tanehndu enda. Tapi adi ilawanndu Aku, mate me kam ipan pedang," bage nina Tuhan. Sipuji Tuhan erkiteken dosanta enggo ialemiNa. Alu radu ras kita rende, kita ende-enden nomor 121, bait 1, 3 ras 4. Perpulungen kundul. Kata Dibata si man ogenken i bas Minggu Kuasa Dibata Menang Nandangi Kuasa Kegelapen enda ibuat arah padan si ndekah nari, Kitab 2 Raja-Raja bindu 21 ayat 1 seh 15. 2 Raja-Raja 21 ayat 1 seh 15, padan si ndekah i bas buku kami, halaman 528. Iogeken kami secara tunggal i jenda nari, 2 Raja-Raja 21 ayat 1 seh 15, bagenda kata Dibata. Sanga Manase jadi raja Juda, umurna 12 tahun. Irajaina kerajaan Juda i Jerusalem nari 55 tahun dekahna. Gelar nandena Hepsiba. Manase erdosa man Tuhan, erkiteken iusihna perbahanen-perbahanen si melket si ilakoken bangsa-bangsa si enggo ipelawes Tuhan asum bangsa Tuhan bengket ku negeri e. Ipajekkenna mulihken ingan-ingan persembahen kalak perbegu si enggo icedaken Hiskia bapana. Ipajekkenna batar-batar ingan persembahen man Baal, janah ibahanna gana-gana Dewi Asera, bali ras perbahanen Ahab raja Israel. Bintang-bintang pe isembah Manase. Ipajekkenna batar-batar kalak perbegu i bas rumah pertoton. Sedangken enggo ikataken Tuhan maka ingan e ingan ersembah man baNa. Ipajekkenna batar-batar ingan persembahen man bintang-bintang i bas duana kesain rumah pertoton. Igelehna anakna si dilaki jadi persembahen tutungen, ibahanna pertendungen ras kinigurun, janah isungkunna guru si baso guna ngerana ras begu-begu ras ngoge nasib. Mbelin kal dosana man Tuhan, janah ipekekena rawa Tuhan. Itamakenna gana-gana Dewi Asera i bas rumah pertoton, sedangken enggo ikataken Tuhan kerna ingan e man Daud ras anakna Salomo. I Jerusalem enda, i bas rumah pertoton enda, e me ingan si enggo Kupilih i bas daerah suku-suku Israel si 12, jadi ingan ersembah man bangKu. Janah adi bangsa Israel ngikutken kerina perentahKu, janah ipakena kerina undang-undang si ibereken Musa suruh-suruhenKu, la Kupelepas ia ipelawes kalak i bas negeri si enggo Kubereken man nini-ninina. Tapi la erkemalangen kalak Juda man Tuhan. Ibabai Manase bangsa e erbahan dosa ngelebihi dosa si ibahan bangsa-bangsa si ipelawes Tuhan i bas negeri e nari, asum bangsa Tuhan bengket ku je. Jenari ngerana Tuhan arah nabi suruh-suruhenNa nina, "Raja Manase enggo ngelakoken perbahanen si melket, perbahanen si ndauh melketen asa si ibahan bangsa Kanaan. Alu gana-gana enggo ibabaina kalak Juda erdosa. Erkiteken si e, Aku, Tuhan Dibata Israel, Kucedaken ateKu Jerusalem ras Juda, seh maka kalak si megi kerna si e keke mbulu kudukna megisa. Kuukum Jerusalem, bagi nai Kuukum Samaria, bagi nai Kuukum si Ahab raja Israel ras kesusurenna. Kuta Jerusalem Kusapu bersihken kerina pendudukna, bali bersihna ras piring si enggo iburihi, jenari ipelangkem. Kalak si nggeluh denga Kutadingken, kalak si nggeluh denga Kutadingken, janah Kuendesken ia ku bas tan musuh-musuhna, si njajah ia dingen ngerampas tanehna. Si enda Kubahan man bangsangKu, erkiteken enggo ia erdosa man bangKu, janah ipekekena rawangKu, menaken sanga nini-ninina ndarat i Mesir nari, seh ku wari enda." Seh jendam pemogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari sipesikap ukurta ertoto kita man Tuhan si mada kegeluhenta. Dibata si erkuasa, si empuna kerina si nasa lit, puji-pujin enggo isehken kami i bas rumahNdu si badia, Tuhan, sebab Kam layak ipuji, isembah rasa lalap seh rasa lalap. Janah genduari pe kerina kami anak-anakNdu ersikap guna megiken kata Tuhan si jadi pangan pertendin kami. Pedauh kerina kuasa kegelapen si atena ngerimrim, si atena ngacauken pikiren kami, gelah sirang ras Kam. Kuasai rumahNdu si badia enda, Tuhan. Kuasai serayan si nehken kataNdu. Kuasai pusuh kami, gelah kataNdu si isehkenNdu wari enda arah serayan si ipakeNdu, Tuhan, banci tuhu-tuhu iangka kami, bage pe ipakeken kami i bas kegeluhen kami sekalak-sekalak. Ngerana Kam, kami kerina anak-anak Tuhan, enggo sikap megikenca. I bas Yesus Kristus kami ertoto ku Kam. Amin. Senina ras turang si nikelengi Tuhan, si jadi bahan renungenta ibuat i bas padan si mbaru nari, e mekapken Perbahanen Rasul-Rasul. Perbahanen Rasul-Rasul 19 ayat 11 seh ngadi 20. Perbahanen Rasul-Rasul 19 ayat 11 seh ngadi 20. Bagenda kata Tuhan man banta kerina. Anak-anak Sekewa. Arah Paulus ibahan Dibata tanda-tanda sengget si luar biasa, alu namaken sapu tangan ntah pe uis si enggo ipake Paulus ku babo kalak si sakit, malem pinakit e, janah ndarat pe setan-setan i bas kalak si setanna nari. Lit piga-piga kalak Jahudi erdalan-dalan, dahinna mpelawes setan i bas kalak nari. Icubakenna mpelawes setan-setan alu make gelar Tuhan Jesus. Nina man setan-setan e, "I bas gelar Jesus si iberitaken Paulus, kusuruh kam ndarat i bas kalak enda nari." Kalak si erbahan si enda pituna anak Sekewa, si ngakuken dirina imam si mbelin kalak Jahudi. Tapi ngaloi setan-setan e nina, "Jesus kutandai, Paulus pe kueteh ise ia, tapi kam ise kin kam?" Irigep si setanen e ia kerina. Isintakkenna uisna seh merigat, janah iraukina dagingna seh luka-luka. E maka kiam kerina kalak e i bas rumah kalak si setanen e nari, lanai ruis. Kerina si ringan i Epesus, subuk kalak Jahudi, bage pe si labo kalak Jahudi meteh kejadin e. Jengang kalak kerina, janah erkiteken si e reh terpujina gelar Tuhan. Nterem kalak si enggo tek man Jesus e reh janah iakukenna alu terus terang, maka gelgel nari ia make tabas-tabas. Nterem kalak si lit kinigurunna maba pustakana, jenari itutungna i lebe-lebe jelma si nterem. Erga buku-buku e kerina adi ijumlahken lit 50.000 duit pirak. Alu cara si luar biasa enda reh embarna kata Tuhan dingen reh teremna kalak si tek. Endam kata Dibata si seh man banta, i bas minggu si igelari Minggu kata kuasa Dibata menang nandangi kuasa kegelapen. Juah-juah man bandu kerina. Shalom. Lit lagu bagenda nina, "Bulung gadong tutue jalan singa, kentaki akap nanamna. Adi ersada arihe jalan singa, kai pe labo lit mesera." Amin. Bulung gadong tutu pe adi ersadalah arihta kari kerina, klasis, BPMR ras perpulungen. Kai pe la lit metahat, ngeranaken kai pe la lit mesera, me bage? Tapi nina kebaliken lagu, "Gulendu asam manis e pe, tamandu rendang e, nanam pegu nanamna adi la ersada arihe," nina. Payo nge Mamre? Adi bereken Mori enda, cina bilacan, tutungna ikan kuli, bana telur mata sapi, "Man kam, Pak, man kam, Pak," nina, malem atendu. Adi tamakenna rendang, tamana ka sop daging, tamana ka sop buah, ras si debanna kerina, tapi pene ergerek, age ras pendilina matandu e. Terpandu denga nge Mamre? Lang, bage. Jadi, si ntabehna kal adi ersada arih, me bage? Ya, gua maka ersada arih tentu Mamre bisa mengambil hati Moria, Moria bisa mengambil hati Mamre. Bage bas jabu labo banci sekalak saja berkorban. Sebab duana nge ndube erpadan maka, "Kukelengi kam asa gegehku, asa ukurku lit." Labo sekalak ngenca si erpadan. Maka sikeleng-kelengen Moria Mamre, sikeleng-kelengen kita bas klasis enda, em harapen kami. Telu runggun enggo idahi kami, em lagu kami. Kenapa? Harapenku, sebagai ketua klasis, di tengah-tengah klasis Pematang Siantar, banci min ersada arihta, muat si mehuli. Jadi, asa gegeh ukur kami lit, iendesken kami guna ngelai tengah-tengah klasista, topangndu ka kami bas toto, berekenndu ka masuken, i bas kelabeluhen kami e, kam ka je memperlengkapisa. Enda me harapen kami kerina ku lebe enda, man bandu BPMR, bage pe man perpulungen, topang BPMR-ta. Kami pe ras BPMR saling menopang. Tentu sangat indah ke depannya klasis Pematang Siantar. Em mimpi-mimpi kami, kerna sura-sura kami, kerna klasista Pematang Siantar enda. Jadi, sitatang-tatangen kita i bas pertoton. Senina turang si nikelengi Tuhan, i bas minggu enda ikataken menang i bas kuasa kegelapen. Coba kita nyanyikan. Selidiki aku, lihat hatiku, apakah ku sungguh mengasihi-Mu, Yesus? Coba sikataken sepenggal ayat e saja ras kita ndekenca. Selidiki aku, lihat hatiku, apakah ku sungguh mengasihi-Mu, Yesus? Kau yang Maha Tahu dan menilai hidupku, tak ada yang tersembunyi bagi-Mu. Telah kulihat kebaikan-Mu yang tak pernah habis di hidupku. Ku berjuang sampai akhirnya Kau dapati aku tetap setia. kataken man Tuhan, "Selidiki aku, Tuhan. Lihat hatiku. Enggo nge aku sungguh-sungguh mengasihi Kam?" Kadang sikataken, "Kukasihi Kam, Tuhan," tapi kita enggo melenceng bas Dibata nari. Kelengen teta dirinta, kelengen teta doni enda. Tapi keleng ate Dibata kita, rintakna kita mulihi, gelahna ula kita bene. Aku rukur bagian betapa baiknya Tuhan sebenarnya dalam hidupku. Si ngatakenca labo pernah kita enda bujur rasa lalap. Lit saatna kita ndabuh. Keke ka kita, tapi ibere Tuhan kepkepna kita mulihi ku bas dekapanna, gelah ula kita bene. Luar biasa Tuhan si sembah kita. Sangat luar biasa. Adi bage kelengna ate Tuhan man banta, apakah kita masih tidak setia kepada Tuhan yang begitu luar biasa pengorbanan man banta? Mari sigar-gari pusuhta. I bas wari Minggu enda reh kita ku bas rumah pertoton enda. Apakah sungguh-sungguh kita mau memuji Tuhan, memuliakan Tuhan, mau menyerahkan hidup kita untuk Tuhan? Atau hanya sekedar rutinitas? Wari enda wari Minggu ersembah kami. Eh, bapa si anu, ah, gua ka pe tegorna kang kari aku. Engkai kam ndala gereja, bapa si anu, nande si anu? Adi erkite-kiteken manusia denga kita maka reh muji Tuhan, maka reh nehken persembahan. Lenga bo ngena ate Tuhan. Tuhan rindu memang dorongan dari hati kita untuk datang menyembah, bersungkur untuk Dia. Enda ate Dibata. E maka, peduaken, aku sangat bersyukur, bage ikataken i bas pustaka, dipanggil keluar dari gelap menuju terangnya yang ajaib. Secara pribadi aku mengatakan, aku dari kegelapan sudah dipanggil dari terangnya menuju terangnya yang ajaib. Adi nini Iting arah bapa, man belo pe, ertoto, Dibata pasu-pasu belo enda, sebab bapa bere-bere Ginting, bere-bere Ginting bapa. Maka man belo pe ia, totokenna. E maka bayak Sebayang mergana setiap minggu enggo pe ertongkat-tongkat ku gereja. Tapi kebalikenna arah nande, ayam-ayamna tabas-tabas. Tabas-tabas kin ayam-ayamna. Tapi dungna di akhir kehidupannya, dia dibawa ke gereja dan tutung kerina sembah-sembahna seh maka lanai lit. Aku sangat bersyukur. Amin pe di masa hidupnya terakhir, ia mengenal Kristus. Jadi, bas kegeluhenku enda lit dua si mengalir, arah bapa maka tuhu-tuhu tek, adi arah nande maka lit kegelapan. Terima kasih Tuhan, sebenarnya saya tidak layak berdiri adi labo Kam si memilih dari gelap menuju terang yang ajaib. Sangat bersyukur. Tapi Tuhan juga mengenal hati kita. Maukah kita memberikan hidup kita? Jadi sangat bersyukur. Kita pe bage kerina. Adi ni bulangta iwariskenna kita dagam, tabas-tabas me ge, kalak Karo lo tandaina nai Kristus. Tapi kita sudah bersyukur alu proses yang panjang, enggo kita reh nandai Dibata. E me kapken si mereken pasu-pasu si luar biasa. Adi bage, kai nari dalanna la kita bersyukur man Tuhan si simpar alu kekelengen. Adi dahindu aku, maka meribu-ribu kesusuren kupasu-pasu kam. Amin. Tapi adi tundalkenndu aku, iandalkenndu gana-gana, isembahndu berhala-hala, Keluaren 20 ayat 3 seh 7 kari bacandu, ya. Keluaren 20 ayat 3 seh 7, maka kempak kesusurenndu peteluken ras peempatken la banci la kuukum. Itu adalah hukum man kalak si nundalken Dibata. Alu bage, ateku ngatakenca senina turang si nikelengi Tuhan. Apapun yang terjadi dalam kehidupan kita, tetaplah percaya kepada Yesus yang sudah menebus kita dari kuasa kegelapan, kuasa dosa, seh maka kita lanai budak iblis, tapi kita anak-anak Allah. Amin. Ya. Sigar-gari. Adi Manase, Raja Manase ndai bas jenda ikataken la nembah Dibata. Adi bapana Hiskia sembahna Dibata, adi ia lang, e banna ka batar-batar, sembah man nini berhala, sembah man batu mbelin, ntah batu galang, kai pe banna batar-batarna. Maka kai nina arah ogenta? Ciga ateku kam. La banci la kam kubuang, la banci la kam kuukum Jerusalem. Bage nai kuukum Samaria ras kuukum Ahab, Israel ras kesusurna. Ciga ateku kam, nina man Raja Manase. Dia tidak mendengarkan Tuhan. Ukurna saja babana, riahna saja babana. Terakap-akapna tempa kuasa-kuasa gelap bas doni ndai. E me teridah atena banna batar-batar man gana-gana. Ciga ateku, nina Tuhan. E maka, kai si ilakokenna ndai idatna nanamna. Akhirnya bangsa Israel pe perper paksa si ndai. Berbeda kal ras Paulus. Paulus situhuna pertama ma, iayak-ayakna kalak Kristen me bage, Moria? Itas-tasna kalak Kristen, penjarakenna kalak Kristen. Tapi begitu dia mengenal Kristus, cintanya luar biasa kepada Kristus. Lanai ingetna empo. Empo pe tena lanai. Saking dia mencintai Tuhan. Biar kai gara-gara empo enda tah guang kari atena. Seluruh hidupnya, tenaganya untuk Tuhan. Kuja pe ia itas-tas, ifitnah, ipenjaraken, ibalbali, la e ngkurangi cintana man Yesus. Dia tetap membarkan Yesus luar biasa. Yesus itu adalah Allah sumber kehidupan kita si enggo nelamatken kita i bas kuasa dosa. Ngasup ia mberitaken si e, la ia mbiar. Is, kapan ya aku bisa menjadi seperti Paulus? La gia sepenuhnya seperti Paulus. Bagem kira-kira perenungenta min. E maka kai si jadi, adi si ndai i bas Epesus ia melayani, maka siidah sapu tangan Paulus pe, adi sakit kalak, tamaken saja ku perdempaken e mis, malem. Ertoto kalak si tek ndai, malem. E maka uisna bekas pakena. Lit je uisna bekas pakena, ia tah enggo lawes ku Korinti, ntah lawes ku daerah si deban. I ja Paulus nda, ja Paulus nda, sakit kap si anu, nina. Buat saja uisna. Tamaken saja ku bas daging si sakit ndai. Malem. La kin kapndu luar biasa kesah Tuhan nusur ku bas Paulus? Luar biasa me bage? Kam Mamre. Me nggit kam jadi Paulus-Paulus yang baru? Adi nggit jadi Paulus-Paulus yang baru, pusatkan pikiran kita, hati kita untuk Tuhan. Melayani Tuhan, labo erkite-kiteken, iah-iahken Moria ras temanta Mamre, tapi tersuruh kin pusuhta reh ndai Tuhan. Kam Permata, anak-anak kami jadi berkat man doni enda. Idahndu Paulus la erjabu. Kam harapen kami erjabu kerina, bage? Tapi erjabu nen si tek man Tuhan. Endesken geluhndu, masa mudandu untuk melayani Tuhan. Nterem kam Permata. Mari persada arehndu, apa yang harus kita perbuat untuk melayani Tuhan. Kesah Tuhan pe nusur bage man Paulus, man bandu sada persada. Em harapenta. Malem ateta bage. Tapi melala tantangen i bas kita nehken Berita Si Meriah bagi Paulus. Labo maka mulus-mulus saja. Ketika banyak tantangan ini, apakah kita tetap setia man Kristus? Jadi penungkunen man banta. Reh kari pinakit, ertoto kita man Tuhan, lenga malem. Ertoto ka kita ras pendeta, ras BPMR, e pe lenga malem. Apakah kita tetap setia kepada Kristus? Sebab melala bagenda, enggo totoken la malem pandita. E maka baba ku rumah sakit e pe lenga malem. E maka dahi kami guru si baso. Itu bukan solusi. Adi kataken kami tolak kuasa kegelapan, itu bukan solusi. Umpamana erbinaga kita, la lako, enggo sitotoken la lako. Siendesken pe persepahanta, lenga ka lako. Apakah kita tetap setia kepada Kristus? Untuk jabatan, apakah kita tetap setia kepada Kristus? Enda jadi penungkunen. Tapi Paulus sangat setia man Kristus i bas kegeluhenna. Sepengujung kegeluhenna, mate pe ia nggit guna Kristus. Adi kataken Paulus, "Adi nggeluh denga erguna, adi mate sukacita, enggo aku ras Tuhan," nina. Luar biasa ya pengakun Paulus, adi nggeluh erguna, adi mate be keberuntungan. Keberuntungan katakenna mate. Luar biasa. Enda menjadi usihenta. Berbeda ras anak Skewa. Anak Skewa ikatakenna ia, e mekapken imam si mbelin. Imam si mbelin. E maka ketika idahna Paulus mpelawes setan, baju Paulus pake untuk mpelawes setan, pepalem pinakit, maka akapna kang gelar Yesus enda sihir. Lit ka jampi-jampina adi nin kami rebih survei Perjanjian Baru, maka lit je, lit ka sepenggal taba sekalak Jahudi ndai bana bage, "O Dibata Abraham, Dibata Ishak, Sabatia Ro, Sabatia Ra," nina. "O Yesus orang yang kudus," nina. Akapna Yesus ndai mantra. E maka, "Ah, kupake gelar Yesus," nina. Baba-babana ka bage, ia pituna ia erdalan-dalan. Lit kalak si setanen. "E, bas gelar Yesus malem kam," nina. Tapi geluhna labo i bas Yesus. Hanya bas biber, hanya tabas. Kai sikapndu si terjadi? "Yesus kutandai, Paulus kutandai, kam ise?" nina. Imis, rigepina, raukina, uisna da kam. Manai ruis mulih enggo kiam, kemelan. E maka la banci setengah-setengah kinitekenta enda man Tuhan. Tidak boleh suam-suam kuku. Tidak ada abu-abu di dalam Tuhan, kalau putih-putih, kalau hitam-hitam. La banci campur adukken kiniteken enda. Adi man Yesus, Yesus saja sudah cukup. Jangan pakai lagi kegelapan. Tidak ada abu-abu i bas kinitekenta. Me enggo angkandu, Mamre? La lit abu-abu, pake gelar Yesus, pake ka mantra-mantra, la lit e. E maka kai ndai si idah jenda? Irauki, seh maka si idah nterem kalak Jerusalem reh iakukenna alu terus terang. Gelgel nari pake kami tabas-tabas. Enda tabas-tabas kami ndai, o Paulus. Enda tabas-tabas kami ndai, tutung kerina, nina. Tehndu kin, 50 duit pirak e seri ras 50.000 wari erdahin upah sekalak buruh. 50.000 wari, adi kaliken 100.000 upah buruh sada wari, 50.000 wari e, sekai kap ndu enggo senna erga mantrana e? 5 M kurang lebih. Bagem kira-kira. Tapi berani dia membuang itu. Me merga nge, 500 juta pe melala 5 M. Kukali-kaliken ndai, ih, ternyata adi kalak Jahudi enda enggo bertobat, tadingkenna nina e, pang ia ngendeskenca kerina, lang adi dayakenna kakakndu tabas-tabasen hana banci, "Aku mau mengikut Yesus," nina, tapi si sia akapna, tak dayakenna ka 5 M. La bage. Tutung kerina. Lanai banci enda endesken man ise pe. Em si terjadi. Kepeken, nai-nai nari, kalak Jahudi enda nca igar-gari kami da kam. Mulai kin i bas pembuangen nari, je ia belajar tentang ilmu gaib. Kalak Jahudi ahli Parisi maka belajar, bahkan lebih ka minatna asangken kalak si deban untuk mempelajari ilmu gaib enda. Enda siidah pe i bas Kisah Para Rasul 8 ayat 1 seh 2. Maka si tergelar je gelarna Simon, si ikataken kiniguruna mbelin, ketika reh Pilipus bas kuta si e, kai nina akapndu Simon kalak Jahudi guru mbelin? Ih, melala kalak enggo ibengketi Kesah Si Badia, o Pilipus. Adi bage aku pe merhat, endi senku nina. Akapna gelar Yesus Kesah Si Badia banci itukur. Kai nina Petrus i bas Kisah Para Rasul 8 ayat 1 seh 2. Bene me kam ras duitndu e adi akapndu kin banci itukur pemere Dibata. Bene me kam. Sebab lit cian atendu je ketika kami memberitaken Berita Si Meriah. Guru belin enda pe akapna e saingan Berita Si Meriah e. Ih, adi bene kin aku, nina Simon ndai, e totoken aku gelah ula aku bene, nina ka mulihi. Melala kal kalak salah pemahaman erkiniteken enda, terjadi denga sinkretisme, pencampur aduken kiniteken. "Oh, nini para, pasu-pasu aku. Oh, Tuhan Yesus, pasu-pasu aku." Nah, ja nge banci. Jenam kam nina Dibata bage, seperti Saul. Saul lebuhna, mentahndu Cibuni-Cibuni ia ndahi pertendung. Je sungkunna ka Tuhan, lawes Kesah Tuhan bas ia nari. Senina turang si nikelengi Tuhan. Enggo tangkas man banta kerna kuasa Dibata ras kuasa kegelapen. Adi jenda ndai, kuasa Dibata mengketi Paulus, apapun bisa dilakukan Tuhan. Kai pe banci jadi. Tapi kuasa si Iblis, talu, anak-anak Sekewa, bene me, lanai ruis. Uga kerna kita. Beranikah kita mengataken, "Aku ngendesken hidupku sepenuhnya untuk Kristus"? Kataken kerina kam Mamre, "Aku endesken geluhku sepenuhnya untuk Kristus." Kataken Moria, "Aku endesken geluhku kerina untuk Kristus." Shalom Permata. Kuendesken kerina geluhku untuk Kristus. Berarti lanai lit si gelap-gelap je ya. Tidak mau hidup di dalam gelap-gelap. Selidiki aku, lihat hatiku. Baru denga lit pengalaman kami, tapi labo bas klasis enda. Apa sebenarnya rencana Tuhan bas geluh kami enda, te kami? Adi mulai kampus nari, mulai bas pelayanan nari, termasuk adi bas Siantar enda lenga pernah jumpai kami kegelapen lah. Bas Serbelawan pe lenga pernah lit jumpai kami ras rayan, ras jemaatta, lenga pernah lit idah kami kegelapen. Lenga pernah jumpa. Tapi mulai kampus nari, begitu masuk ke dalam kampus, seh ku pelayanan, piga-piga pelayanan, melala enda jumpai kami. Piga-piga bulan si lewat lawes kami ku sada ingan, ku sada daerah, maka kade-kade denga kang, totoken sitik kami pandita. Kena kai? Usur kal lit jenda kegelapen. Tama-tama kalak rumah kami enda nina. E maka ertoto ka kami je. Usur anakta nipi-nipin berngi idahna tawa-tawa das nina. E maka ertoto ka kami je. Enggo, puji Tuhan. Tapi ketika berdoa, ini jangan-jangan ada dari dalam bage bas perukuren kami. Ntah labo enda darat nari, ntah bas nari enda. Tapi lawes ka kami. Piga-piga bulan kemudian, reh ka kami nginap ku je. Totoken kami pandita. Nora sakit lalap. Adi anak-anakta kenca totoken ndai, lanai pernah ia nipi-nipin, lanai pernah idahna si gelap-gelap tengah berngi. Tapi Nora lalap sakit. Ayo kita berdoa. Tapi rukur aku kenca aku lawes mbarenda rumahndu nari, Pertua. Enda ntah labo darat nari, coba kam terus terang. Coba kam terus terang. Apakah ada di kam? Kita berdoa kembali sampai jam 2 malam ras kami. Ngaku aku pandita. Untuk jabatan, untuk pemanis bibir memang aku pakai ini. Kai dage ulihna kenca piga-piga bulan pakendu si? Kai ulihna? Anak-anak kebiaren rumah, tiap berngi nipi-nipin, tapi ketika berdoa memang dia sudah sembuh. Gundari pindah ku Nora, ku nande. Maka nande tengah-tengah jabu, lalap sakit beltekna. E maka usaha adi mbarenda, mulus saja kami ertoto man Tuhan, ikut PJJ, ikut perpulungen, sebab sekalak mejingkat kal. Nai lit ulihna, tapi genduari kai kal pe usahaken kami. La pernah rulih, rutang. Terakap tempa akap mbarenda, adi ngerana kita erpengue kalak, ue-uena kita. Tapi genduari enggo jadi kebiaren tembut-tembut ndai man kami. Coba pedarat kerina. Pedarat telu bagin, telu botol. Pedarat. Kita berdoa. Ya, tutung enda kerina benterken. Ulanai lit bas kam. Lit denga. Kepeken lit denga ka ikeleng-kelengi sada gagaten harimau. Si ndai lau tai besi, anda denga kuidah lau tai besi. Lau besi, tah kai la pernah kuidah, anda denga kuidah macam. Lit denga, lit. Arah lebe. Sampetken kerina. La banci sada bagin tadingkenndu pe. Adi tadingkenndu sada bagin, e lo pedah sidahiken dahin enda. Sia-sia nge enda ngasa terang kita, Dibata lo nggit reh. Ambekken kerina. E maka pedarati kerina berdoa. Angin e daham erpiu-piu ku je. Tuhan, aku la lit gegehku. Keluargaku si bertalian darah dengan aku, mobil yang kami pakai, karena Pak Zakarianson bilang mobil yang kamu pakai untuk melayani juga doakan. Banci kertendengna si e pernah ka bas kampus bage. Yang kami pakai Tuhan lingkupi keluarga kami. So, iblis enda tehna antenana ja keluargata si lemah-lemah, banci kai tendengna bage mekin. E maka tutup bungkus kerina Tuhan, berdoa. Reh angin erpiu-piu. Angin erpiu-piu, Dibata si nampati kita, Nora. Nande, ningku, Dibata si nampati kita. Akhirna, pagi-pagi, ibenterken kerina. Si gelap-gelap ndai. Adi tutung banci ka kemamangen lagi. Lang madin nge itutung ihancurken. Adi nini bulang barenda itutung ihancurken kerinana. Enda mungkin banci kari maba curiga man kalak. Ise kin si dahindu e, guru si mbelinna kal bas kuta si A. Tuhan, la lit gegeh serayanndu enda. Aku pe nai dipanggil dari gelap nuju terangndu ajaib. Gundari pake, Tuhan. Bujur, Tuhan, ketika e ambekken kerina. Seh maka ngasa genduari pe masih tetap dilayani kami. Malok kal i memang kin nande tengah-tengah jabu lenga malem, cek ke dokter. Cek juga ke dokter. Tapi setidaknya kam sudah dibersihkan dari kuasa kegelapan. Em ning kami. Kai ate kami ngatakenca si enda kerina senina turang si nikelengi Tuhan. Maka rikutken kesaksin senina turangta si A, la lit nanamna nca pake kegelapen ndai untuk jabatan, untuk pemanis bibir, la lit nanamna. Enti si terakap. Bapa si anu, ue-ue kalak, tapi bas gerupuh ban iblis ndai, pindo berena dua man bandu, pindona lima. Enda me kepeken adi kita berhubungan dengan kuasa gelap. Me rugi me kapndu kita, Mamre? Man kai nari dage kapndu? Tadingken kerina. Ula lit keleng-kelengi, maka ningku man bapa ndai, adi enggo pagi kam pang percaya diri, piga-piga tahun kemudian ini jadi kesaksian hidupndu. Berikan hidupndu semuanya untuk Tuhan. Aku tidak berhak ngatakenca kam sie-sie bage, lang. E maka kam bapa si anu, suatu saat pagi saksikan kerna hidupndu, uga nanamindu bas kuasa gelap, uga nanamindu ras Tuhan. Enda me senina turang si nikelengi Tuhan. Alu temata akuken man Tuhan. Perbapan ndai enggo akukenna man Tuhan. Nyaman hidupnya. Kita pe bage, mari. Selidiki aku, lihat hatiku, apakah sungguh aku sungguh mengasihimu, Tuhan. Adi lenga sungguh-sungguh, adi lit denga setengah-setengah, lit denga buni-buninta, lit denga si kantongken ras si debanna, tadingken kerina. Akuken man Tuhan. Ketika orang datang bersungkur, merendahkan diri, Dibata enda dem pengampunan. La terbatas kuasana ngampuni kita. Dirina pe berekenna man banta, apai ka akapndu mengampuni kita. Maka, marilah, kesempatan ini masih ada. Akuken man Tuhan, datang kepada Yesus, serahkan hidup sepenuhnya untuk Tuhan, maka kupasu-pasu kam alu meribu-ribu kesusuren, bage sikataken Keluaren 20 ayat 3 seh 7. Amin. Mejuah-juah man banta kerina. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata si dem kuasa, bujur kerna katandu si enggo aloken kami bas wari enda, Tuhan. IpetangkasNdu, uga belinna keleng atendu, uga belinna pasu-pasundu man kalak si setia man Kam sepenuh hidupnya untuk Tuhan. Aminna pe kadang kehidupen kami mbewat-mbewat, Tuhan, tapi isarndu kami guna ngadap ku Kam. Tuhan, ipetangkasNdu uga jahatna kuasa kegelapan untuk menghancurkan kami, mbeneken kami sirang ras Kam, maba kami ku bas bahaya. Tuhan, sampati kami. Lingkupi kami alu KesahNdu si Badia, alu keleng ateNdu, seh maka kami aman nyaman dalam dekapan Tuhan. Bujur kerna persinget kataNdu wari enda man kami kerinana. I bas Yesus Kristus aloken kami kata Tuhan. Amin. Alu mehamat perpulungen tedis. Mari siakuken kinitekenta lebe-lebe Dibata ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nempa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i doni si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, ipaku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluriken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kum Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Alu mehamat perpulungen kundul. Seh paksana kita ngendesken persembahenta man Tuhan si mada kegeluhenta. Kata Dibata si jadi palas man banta i bas kita nehken persembahenta man Dibata si erkuasa ibuat i bas Lukas 12 ayat 23 seh ngadi 24. Sebab ergan nge geluhndu asa pangan, dingen ergan geluhndu asa uis. Nehenlah perik kak, la merdang, la rani, la lit lumbungna, tapi bage gia man nge ia ibahan Dibata. Kam dauhen ndauh ergan asa perik-perik e. Iherta ngendesken persembahen si puji ka Tuhan. Arah Kitab Ende-endenta 385. Senina turang si nikelengi Tuhan, seh paksana kita bas doa syafaat, ibereken kesempaten pribadi lepas pribadi ngendesken pingko-pingkonta man Dibata si Mada Kuasa. Jemaka sipersada totota. Ertoto kita. Dibata si Mada Kuasa, ulu kegeluhen kami. Dibata si ngidah seh ku bas pusuh perukuren kami. La lit terligen i bas Kam nari kerna sura-sura kami, kerna biak geluh kami. Tuhan, terpuji Kam, rasa lalap seh rasa lalap i bas paksa enda, Tuhan. Iendesken kami kerina pingko-pingko kami man baNdu. Serayan Tuhan, perpulungen Tuhan. Maka hadir Kam alu kuasaNdu si mbelin, Tuhan, menjawab setiap doa kami. Adi idapetiNdu kami lit i bas kelsehen, idapetiNdu kami i bas menderita, Tuhan, Kam si ngelawat perpulungenNdu bage pe serayanNdu jamah. Petetap ukurna, Kam jadi temanna, Kam lit di atas untuk memberkati, Kam lit di belakangnya untuk mendorong, Kam lit di hatinya untuk menopang dia, menetapken pusuh. Adi idapetiNdu perpulungenNdu ras serayanNdu lit bas keadaan kurang sehat, Tuhan, jamah lawat. Maka alu gegeh kuasaNdu si mbelin, Tuhan, ipepalemNdu kerina pinakit kami. Keleng ate Tuhan luar biasa man kalak si berseru merendahken diri man Kam. IdapetiNdu kami i bas sukacita, Tuhan, pakai sukacita kami untuk memuliakan Tuhan. Gegeh kami, kiniliten kami untuk mempermuliakan Kam. Seh maka Tuhan, perpulungenNdu ras serayanNdu si enggo ngangkatken kerina pingko-pingkona ku lebe-lebe Tuhan, mulih kari lit i bas semangat mejuah-juah penuh sukacita, Tuhan. Igejapna Kam ada di sampingnya untuk terus menggandengnya, ada di atasnya untuk selalu memantau dan memberkatinya. Bujur Tuhan, luar biasa keleng ateNdu man kami. Bas kegelapen nari, ilebuhndu, ibuatndu kami menuju terangNdu yang ajaib. La terkira keleng ateNdu e man kami, Tuhan. Amin pe kami la layak, kami diambil dari debu, kami keturunan kegelapan, tapi enggo ibersihkenNdu, Tuhan, alu darahNdu mambur i kayu persilang. Maka lanai lit dalanna kami nilah i bas Kam nari. Seluruh hidup kami, jiwa raga kami, kerina perpulungen, iendesken kami hanya untuk Tuhan, si pelin-pelin nehken keleng ate man kami. I bas paksa enda, Tuhan, endesken kami pe persembahan kami sebagai ungkapan syukur kami. Aloken Kam bage dupa si merem akap Kam. Ajari kami makeken persembahan enda secara benar tengah-tengah gereja Tuhan. Ajari kami makeken persembahan enda guna pebelangken beritaNdu si meriah. Ibadah enda, Tuhan, pasu-pasu, maka wari berikutna pe terus semangat kami mempermuliakan Tuhan. Kerina si muat bagin i bas ibadah enda, Tuhan, pasu-pasu perlengkapi kami untuk kemuliaan Tuhan. SerayanNdu, BPMR, si ngelai i tengah-tengah runggun enda, perlengkapi, pegegehi semangat. Alu dem sukacita, sampur berkat-berkat Tuhan i bas ia, meriah ukurna ngelai Kam, Tuhan. Aminna pe lit tantangen, gegehNdu jadi gegeh BPMR, pengurus kategorial si lit i bas runggun Jalan Singa enda. Tuhan, ertoto kami, kerina si enggo nehken persepuluhen, bage pe si langa nehken persepuluhen, pasu-pasu kegeluhen. Sehat mejuah-juah ia. Tuhan, i bas pendahinna, i bas anak-anak si enggo pelinikenNdu, i bas masa lajangna, ia erpengendes man Tuhan, Tuhan ngaturken bagin si mehuli i bas tengah-tengah perpulungen bage pe serayan Tuhan. Senina turang kami si erulang tahun, Nande Jeremia beru Sembiring, Andreas Sinuraya, Bapa Marcel Sembiring, Nande Yemima beru Sebayang, Nande Ondo beru Purba, Bapa Beni Tarigan, Nande Nerva beru Ginting, Nande Ika beru Saragih. Arah tambah umur kekelengen kami, tambah gegeh kinitekenna, semangatna untuk melayani Tuhan, untuk mempersembahkan hidupnya hanya untuk Tuhan. Senina turang kami si erulang tahun perjabun Tuhan, i bas sada minggu enda pertua Bapa Ripka Surbakti ras Nande Ripka beru Tarigan. Kam masu-masu rumah tanggana. Dame sejahtera Tuhan, pasu-pasu Tuhan maler ku bas tengah-tengah jabuna pe. Bage pe senina turang kami si lit i bas keadaan kurang sehat, Tuhan. Nande Kristina beru Sitepu, Nande Masni beru Karo, Bapa Yona Simajuntak, Bapa David Surbakti, Bapa Nerva Sembiring, Nande Nerva beru Ginting, Diaken Emeritus Nande Fidi beru Sitepu, Nande Herman beru Lingga, Biring Gabriel, Bapa Gabriel Sipayung, Bulang Narel Tarigan, Biring Narel, Bulang Clara Karo Sekali, Karo Karin Perangin-angin, Nande Yanti beru Perangin-angin, si paksana opname genduari. Tuhan, lawat senina turang kami enda. Kam si njamahsa, si pepalem penakitna, si mencukupi kerina kebutuhenna. Kam jadi temanna, Kam ada di sampingnya, Tuhan. Seh maka megegeh malem atena itemani Tuhan, si mada kuasa, la terbatas kuasaNdu guna njamah kekelengen kami enda. Bage pe Tuhan, kerna virus corona si langa berakhir seh paksa enda, sampati kami, lawat kami si terkena virus pe Tuhan, Kam si mengangkat virus-virus i bas daging kulana si pepalem ia, Kam jadi gegehna. Kerina kami, Tuhan, si langa terpapar covid pe, lawat kami kerina. Keleng ate Tuhan, lias Tuhan, demi kami sekalak-sekalak. Bage pe Tuhan, kerna proses kelanjutan perkara perdata gugatan lahan parkir i tengah-tengah gereja kami Jalan Singa enda. Tuhan, campur tangan. Hadir Kam, Tuhan. Pake kami lahan parkir enda guna banci ersembah ku Kam. E maka la lit gegeh kami, tapi pekara enda endesken kami man Tuhan, biarlah Tuhan berpekara i bas si ialami kami paksa enda. Tuhan memenangken pekara kami. Em harapen kami. Jenari ertoto kami kerna panitia Natal si enggo terbentuk. Pasu-pasu, sehat, semangat ia. Mejuah-juah kerina senina turang kami enda guna mempersiapken Natal bas tahun 2021 enda. Bage pe senina turang kami si enggo nehken janji iman guna pembangunan gereja. Pasu-pasu ia sada persada. Gegeh Tuhan jadi gegehna, pasu-pasu Tuhan maler ku bas tengah-tengah jabuna. Melala arusna sipindoken kami man bandu, Bapa. Tapi tek kami, maka beluhen Kam mere asangken kami mindo man bandu. Aloken Kam pertoton rikut ras persembahen kami enda, i bas Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Genduari ersikap kita guna ngendesken persembahenta ku lebe. I bas kita nehken persembahenta, sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden 302. Muhammad Perpulungen Tedis. Tuhan tetap setia ncidahken kuasaNa man kalak si tetap saber dingen paguh i bas kinitekenna. Erdahinlah Kam, Tuhan, i bas kegeluhen kami, pegegehilah kami, kuasailah kami, gelah kuasa si deban la bengket ku bas geluh kami. Nina Dibata, "Lanai lit kuasa si ngasup ncedai bangsangKu, subuk guna-guna ntah pe kinigurun, sebab Aku kap Tuhan si erdolat." Bagi Kam enggo njagai Israel arah kerina kuasa kegelapen, e maka genduari tek aku, maka la lit kuasa guna-guna, bage pe kinigurun si banci naluken aku, sebab aku sikerajangen Jesus Kristus. Dibata ndilo anak-anakNa gelah sitatang-tatangen, bagi Ia enggo natang kegeluhen manusia. Erpadan kami, Tuhan, ilawan kami me kuasa si gelap. Sebab tek kami, Kristus si enggo naluken kerina kuasa gelap, lit i bas diri kami. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, rende kita arah Kitab Ende-enden 309 ayat 1 ras 3. Mari ras kita ertoto bagi si iajari Yesus kempak murid-muridNa, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadiaken. Erlah min kerajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan sungkup bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak bak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si la. Sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah ku tengah-tengah doni enda si dem percuban. Tetapken ukurndu guna nggeluh i teruh kuasaNa, dingen alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. KekelengenKu la ersibar ngarak-ngarak geluhndu. Kukawali kam, Kupegegehi ras Kupasu-pasu me kam i bas ndalanken si ngena ateKu. Aku si njamin ras nikapken keperlunndu. Aku tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin. banta kerina. Pendungi kebaktinta, mari ras kita i bas paksa teneng. Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung. Kundul kita lebe kerina, sabar kita kentisik. Piga-piga lebe kari acara, si pertama ngerana kari BP MR-ta, e maka kari ngerana anakta Cindy. E maka man bandu kam ketua BP MR, ilebuhken kami ngerana kam kerna informasi ntah pe keputusen Pengadilan Negeri Kota Pematang Siantar kerna lahan parkirta. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. I bas wari Kamis si lewat, ikirimken Biro Hukumta berita man kami kerna keputusen Majelis Hakim Pengadilan Kota Pematang Siantar. Majelis Hakim Kota Pematang Siantar memutusken kerna perkara lahan parkirta memenangken penggugat, memenangken lawanta. Dalam arti kata, i bas Pengadilan Kota Pematang Siantar, perkara lahan parkirta talu kita. Em berita isehken Biro Hukumta man kami i bas wari Kamis si lewat. Arih-arih diskusi kami BPMR radu ras Biro Hukumta, gua nge enda siban tindak lanjut guna masalah lahan parkirta. Ning kami, maka nina Biro Hukumta, "Ula kam panik, tenang saja kam, maka enggo ikaji kami enda naik banding me kita ku Pengadilan Tinggi." Bage me nina Biro Hukumta, janah selanjutna nina, piga-piga wari kari reh kami ku Siantar, arih-arih kita, sope lenga kami reh ku Siantar, gelah ijejaki kami, gelah ibahas kami, kai kin situhuna dasar Pengadilan Negeri Kota Pematang Siantar memenangken penggugat. Bage me nina man kami. Enda me berita sehken kami man banta, janah ning kami pe ka man banta kerinana, tenang kita i bas persoalen enda, ertoto kita. Janah adi lit jalur ntah pe informasi bas kam kerinana ngawan perpulungen, kerna banci kita memenangken perkara lahan parkir enda i bas Pengadilan Tinggi pepagi, ngata kam man kami, gelah banci ka kita arih-arih sisehken man Biro Hukumta. Bagem bas kami nari berita man banta kerina, bujur man banta, selamat kita mengikuti wari Minggu, Tuhan si masu-masu kita. Lit tambahan bas kita? Ya, em berita bas kami nari kerna lahan parkirta. Bujur. Ya, bujur, man BPMR. Selanjutna ilebuhken kami anak kami Cindy beru Ginting. Mari reh kam ku lebe enda. Man bandu kam serayan arah sektor telu, gelah Banci itemanindu. Puji Tuhan, kita panjatkan kepada Tuhan pada hari Minggu ini. Kami di sini dari sektor 3, adik kami si Cindy Maria Marcelin boru Ginting. Selama ini adik kami selama 3 tahun di Kabanjahe, selama ini dia nggak ada kabarnya untuk di sana karena dia tinggal sama bibi kami. Jadi hilang kabar lah untuk ke gereja ini. Tapi tetap dirangkul sama gereja kalau dia tuh diterima kembali di gereja ini. Karena ini udah memasuki SMA, adik saya ini tinggal bersama saya, kembali ke saya. Jadi kiranya gereja kita ini merangkul adik kami kembali lah untuk memperhatikan adik kami yang siapa dan ini. Dan adik kami ini kembali lagi ke gereja Jalan Singa. Nah, jadi mohon diterima bagi bibi-bibi sama kila sekalian, seluruh gerejanya juga. Hah? Kepada Bapak Emar kami serahkan. Udah? Iya, kata kami bujur man banta jemaat Jalan Singaraja. Kami enda ngerana arah sektor 3, sera sektor 3. Jadi enda anak kami si Sandy Beru Ginting, Sandy Beru Ginting perlu ibetehken kami enda kempu Diaken Emeritus Bapak Johnson Ginting. Kempuna, orang tuana, anak ipupus orang tuana, Edianson Ginting. Ceken gelgel pe adi anakta enda, i jenda nge ia terdaftar jadi anggota jemaat i jenda. Terus ialokenna diakoni kerna tabi anak melumang. Ceken piga-piga tahun si enggo lewat, ia pindah ku Kabanjahe. Ceken metua Diaken Emeritus Bapak Dianson, ia pindah ku Kabanjahe ras bibina. E maka gundari i Siantar enda ka atena sekolah. E maka pemindonna ras keluarga kerina, mulih ka min anak kami enda masuk ku runggun Jalan Simangaraja nina. Ceken enda enggo kami ngerana ras BPMR, adi BPMR enggo bas sidang enggo setujui, e maka kam pe kerina nande orang tua kami ipindoken kami gelah meriah ukurta ngalo-ngalo anak kekelengenta enda mulih ras kita i bas runggunta Jalan Simangaraja. Enda cakap kami pertegasen, e maka pemindon kami, i bas sadangenta pe kerna anak melumang, pemindon kami sera sektor 3, masuk kamin anak kekelengenta enda. Enda cakap kami, itambahindu diaken? Didengar? Kurang jelas? Enggo? Iya, enda ngenca kata bas kami nari, bujur juah-juah kita kerina. Ya, bujur, banci kam kundul ku inganndu. Jadi, kekelengenta enda, Cindy enda, i bas 2 tahun si lewat, enda tetap kita menda runggun, nampatisa i bas program anak melumang. Adi sidah momonta, bas 2 tahun si lewat, lit piga-piga enda Giani Benet Rasindi. Enda tetap enda lit bas momonta. Jadi enda bas paksa enda, e maka kelebe Wardi enda kari, enda enggo masuk kari program diakoni runggunta, i bas anak melumang telu, telu kari. Janah i bas masing-masing sektor kita si biasa enda sisehken, enda peruntukenna kari enggo telu, lanai bo dua. Jadi enda me tujunna ipeseh man banta gelah kita pe banci meteh kerna situasi, kerna kegiatan tah program diakoni kerna anak melumang enda. Bage me isehken kami man banta kerina, bujur ras mejuah-juah kita kerinana. Kundul kam i bas sektor telu nari. Ya, jadi enggo banci kita mulih. Salam sehat man banta kerina, mejuah-juah, Dibata tetap si masu-masu kita. Selamat wari Minggu.